Shalom, horasma dihita salutna, hurian itu hata mingguan ima minggu advent apa paton, alan yang masuk ma rombongan prosesi, rim dongjong ma hita. Kodol mahita.
Shalom. Diambang dohot dainang ruas HKBP Kebayoran Lama. Tarlumawima di daamang dainang dan mengikuti kebaktian live streaming nadong di Bagasta Sadarion. Selamat beribadah madihita salukna dan selamat hari Natal madihita sude horas. Tapuk kama permingguota di Bagasta Sadarion, marede maitasian buka de nomor 30 lalu ayat sada dot ayat napa tuluhon. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tordi perbadia, na tumo palangit dot tanoon. Amen. Marolop-olop maho jala marlas ni roha, ale borusion, ay idama, naroma au maringanan di tengah-tengah mi, ninna Jehovah, haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami. Nama dok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Napaluon hami sian dosa dohot hamatean. Upangi dohami. Saya patiur jala rajai ma rohanami marhite-hite tod di perbadiai. Asa unang pu rohanami midaham amek meton nai. Urupi hami. Asalam hutadahami ibana raja nangroi. Si sobaon ni sadok jolma dilihat portibion. Amin.
Aing hokang umang patik ni debata di minggu tasadarion, imana surat sian buku poda tolu, ayat na palimahon, songonom marido di sini. Marha posat tu Jehovah maho sian nasaroham, jalaunang marpangusad diako, tu pikiramu usad diri, olak nido sahatna, atong rak mangidogogo mengita, todo panidebata, lau mangulahon na hobartu patik naing. Ale Tuhan dia bata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hobartu patik mi. Amin. Tapa duduk marohata lamano paridosat tanah gudangi, tua dopan di debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan jala ama para siroha. Dang lemoroham mi dahamatean ni perdosa. Mulak manian perjahati itu madikko dalanna asa mangulu ibana, ido dipangidoroham. Alani i, ubain hupangidohami, saya sudati matur-matorum, asa unang mangonai betuhami. Saya sesa sudah dosa nami, asa mengulu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata tadi ngot Tuhan sesani dosata. Songnod dohatani Tuhan Jehovah. Nunga dia saiho au marhite-hite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite-hite akka hajahatomu. Au tutu au sadiri manelesai akka pangalasiommu alani hadirioku. Jaladang behu pangot-ingot akka dosam. Hasang apa ma di debata na digijang. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tarsurat sian buku Roma 16 mamuka mesian ayat 25 1 ayat 27 tajahama bergati sorin alai hasangapon mari debata natuk margogoihon hamu kobar tu barita nauli nahu barita honon nahu barita dohot jamita ni Yesus Kristus ima hasimoon naung di paulop dung jolo di tamunion sian narobi.
Di ibana parbisuk mamujungi imana sangapon marhite-hite Kristus rodi saleleng-lelengna. Amen olak ni dosana. Martua doakan atu mangiun hatani debata. Jalana upi opsa. Amin. Sai puji-Mu Tuhan Yesus Kristus, pasangan-Mu, Rama-Rama tulus, diuji-Mu, Nasahatma, Endeka tujolona, Nametma, Nakakanaumana, Tahadidak maha porsiaw tay, songon na hinatindak ko ni dongata sa porsiaw ni sa dok portibion, rap may tamadok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasaday, ima na tinubuan di si Maria, nagabe-gabeya siya tod di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama de tarpajal di bana di hau pinarsilang na tuat tu bonatoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na satu dosani di simay bana pay mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia. Jal adong sada huria na badia. Huria atau paneha Kristen akan na badia. Do dihasesani dosa. Do dihatai nama dok. Mulak mangulu masugut daging ni halak nang mate. Do dihanguluan nasora sudah. Amin. Tikting namasa di Huriata di Bagasa Sadarion HKBP Kebayoran Lama Minggu Apen napa siahon napa opaton tanggal 20 Desember 2020. Topik ni jamita di Minggu Sadarion ima harajaon nahot rodi saleleng ni lelengna. Tikting naparjolo. Dana Natal tahun 2020. Minggu Sadarion tanggal 20 Desember 2020 Peliata di bagasan amplop persembahan dana Natal di Huriata taruh taro tujolo nilanggatan bain tu fakta tu kegiatan Natal tahun 2020 dapat duahon ibadah parmingguon ala adong perayaan ibadah Natal ia nakota sekolah minggu kelas 5 satu kelas prasidi mulai pukul 10 pitu secara live streaming per mingguan pukul 15.30 ditiadakan. Apa tuluhon? Ibadah Natal gabungan remaja HKBP dot kebaktian sore. Di hari Minggu tanggal 27 Desember 2020. Patu paun ni Huriatado ibadah Natal gabungan remaja NHKBP dot kebaktian sore. Masuk pukul 16.00 Potari.
dengan tema sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki dan mereka akan menamakan dia Immanuel, yang berarti Allah menyertai kita. Matius 1 ayat 23. Doa subtema Let's Hope Fries ditayangkan juga secara live streaming. Nah, boy persidot di acara Natali imanaung terdaftar tu HP 0857 pitu 412 4770 atas nama Esther Simorangkir. Alani permingguan botari pukul 10.30 WIB Minggu tanggal 20 Desember ditiadakan. Nah, papaton nomor rekening Bank Pembangunan Huria. Pinaboto tu ruas ni Huriata bahwa rekening pembangunan Huria nomor rekening 101 strip 00 strip 05 04 696 strip 2 Bank Mandiri nunga tutup mempertimbangkan biaya administrasi. Alani tok ripe manang persembahan tu pembangunan boima ditransfer tu rekening Huria Bank Mandiri nomor rekening 101 strip 00 strip 1955 strip 2015 atas nama HKBP Kebayoran Lama. Apa limahon? Pilihan bulanan dot diakoni sosial Banjar. Pinapotohon turuas ni Huriata naso pasahaton pilihan bulanan tiap-tiap keluarga dot diakoni sosial Banjar. Asa masing-masing Banjar pasahaton melalui sintua Banjar Nabe. Manang langsung tu bedaharani Huriata. Apa nopon? Kegiatan di gereja di masa transisi. Saleleng masa pembatasan sosial berskala besar, manang PSBB, sudah sermon-sermon, parsiajar sidi, padidion nabadia, partangyangan Banjar, dot latihan kor, dang boy dope di patupa di gereja ta kecuali sermon parhalado. Allah itu pelaksanaan ibadah, partupolon dohot pamasuk-masuon dalam masa transisi, boido di patupa di gereja ta, jala tetap memenuhi prosedur ibadah partupolon dohot pamasuk-masuon di masa pandemi COVID-19 di HKBP Kebayoran Lama. So ni mau jahami tikting, tuhat tama nama dongan ni hita saluhuna. Tabahat tikting majahatona sinode gudang distrik HKBP. Tona Sinode Godang Huria Kristen Batak Protestan Manang HKBP Seminarium Sipoholon tanggal sia 1 tanggal 10 Desember 2020. Asini rohamadi hamudot dame sian debata amata dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus rapon dot to di perbadia pangapul nasumurungi. Tamasi tutu pasadota puji-pujian hasangapon tutuata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Ala denggado mardalan Sinode Godang Huria Kristen Batak HKBP Pak ono 15 hon tahun 2020. Maringanan di parhu tahun seminarium Sipolhon Tarutung Tapanuli Utara. Nakpe di namasa ni sorimago pandemi COVID-19 on. Nidohotan ni ruas Sinode Godang 1010 halak, siang 1016 halak. Nani hirim Roma dohotisa di Sinode Godang. Dohot tema hu halupa homma dipudiku hueahi akana dijolo Pilip pitolu ayat 1 saplopat. Dohot subtema Aidenggaddo di rohani tod di perbadia nang di rohanami mengunduti pakobasion tutiki nanengro. Tersurat di Ulaun 15 ayat 20 lalu. Di tengah-tengah ni pandemi COVID-19, di pamasa Sinode Godangon marhite protokol kesehatan nomor situtu jala tau kuhodo pakorhon negatif ni globalisasi do COVID-on na bain sorimago tu sadok pertibion jala marpangotak tungolu ni parhuriaon. Alai diajari nama saido hita asa marbisuk mengadopi lumobi ma di ulaun
pamaritaon ni barita nauli marhite-hite hamajuon teknologi informasi na binabasa-basahon ni Tuhatta. Laos marhite namasai tubuh do persauran na baru na patut halasortai ima komunitas virtual na mengglobal na tubuh sian rumang ni pakobasion na kreatif sian huria na bersada-sada nang marumang hatopan. Dinang marumur huriata 150 sia tahun, lambang erbang do huria HKBP gabe 32 listrik do sada persiapan distrik Barus Raya. Nah hinobasan ni 2.760 halak pangula nagok tiki mardalan huhut pajo ni huria natolui ima koinonia marturia dot diakonia nang pembangunan infrastruktur dot akka fasilitas na asing jala salu nai parbue ni persauran nadenggan dot debata jala hinorhon di persauran nadenggani do tarida doi sian ulaon para sirirohaon nadenggan tinolopan ni akaruas di bagian nabe alai si pariahat dope tujuan di pakobasion nalam maju dot nalam dengan asa tekas tau haposan patar anggiat bugoi huriat taga beteruan jala sibon pasu-pasu tusadok portibion. Sinode godangi dibuka opui eporus HKBP Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing di bagasan pertangyangan pamuhai laos ihut mamuse tu acara nasional dot kata sambutan sian akka undangan namanggonggomi Sinode Godang 2020. Manaringoti tolu bagian bolon Imam Majalo Barita Jujur tahun ni opu eporus dot laporan pakobasion sian Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia, dot Kepala Departemen Diakonia. Hobartu rencana induk pengembangan pelayanan RIPP 2012-1-2022, dot Rensra 2018-1-2020. Manapoton dot mengesahkan Rensra, konvensi, agenda, rut permalnion, dot pamisangon manang RPP. Hobartu tona dohot haputusan ni rapat pendeta HKBP tahun 2010 sia nasalpo. Di patupado pemiliton ni ulaun ni HKBP periode 2020-2024. Ima eporus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, Sekretaris Jenderal Pendeta Victor Tambunan, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pendeta Kardi Simanjuntak M.Min, Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH. Dohot 32 halak preses HKBP tahirim do marhiti akka ulaun ni huriata naung tarpiliti mabon huria HKBP mangahi pakobasion nalam tu denggana tujulanon kobartu pajawon ni Kristus alani sudah mahita manang yakon dot mengurupi pakobasion di tonga-tonga ni huria naing. Saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhatta masude akka pakobas nang ruas ni huriata sadok HKBP hipas mahamu hipas mahami hipas mahita saluhutna. Amin. Seminarium si paholon tanggal 10 Desember 2020. Tabe mardongan tangyang atas nama sude ruas Sinode Godang eporus HKBP Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing. Soni matik ting nama asa di huriat di bagasan sadarion Tuhat tama nama donganita saluna. Mari di maita sian buku ede nomor 45 ayat naparjul. Hosiana negeri tujuh fitrah.
debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ati-ate muna di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras madihita sa na kaamanginang. Salom. Suwak sunguninang akamanami na nami na madohoti parmingguon di ganup bagas nabi sa daryon. Pinasahat tuhita selamat hari Minggu. Hata ni debata turpuk jamitata di hari Minggu sa daryon. Imasian na tersurat di 2 Samuel bidu pito mamungka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 onom. Tajahama bersikat sori songonom madidok hatana disi. Dungi ujuhuddul rajai sahali di bagasa jabuna, jalanaung marhasonangan rohana di bahe Jahoba, maradupon nasa musuna humaliang. Tunginin na sinatam madok rajay, atong lao maho, nasa na sinakap ni Roham di bagasan patupa may ay Jehovah do tungam mo. Lao maho, hatahom ma tunaposokku si Daud. Songonod do hata ni Jehovah. Tung tarbahe koma pauliho diaw sada bagas bahen inganakku. Salilingaw mardaladalan rap dohot sudi halak Israel. Tungdung maaho madok ng gosadahata tu sa halak siya nakamarga ni Israel. Akanahudok ko niyan marmahan bangsok ku Israel songonon. Buasa so di paulihamu diaw sa dajoro siyan haw ares. Say hudungani ho na saylaon, manang dopat dia ho mangalaka, jalanunga husiapon sude akamusum maradopon ho. Jala hubahin guarmu marbarita si tuto, songon guar ni halak nabulon akana ditanon. Jala olat niari dong hupabakit akka panguhum paretta bangsok ku Israel, au do mangalihon hasonangat tuho maradopon sude musum, akop ni marbaga-baga muse Jehovah tuho, pabua pahoton ni Jehovah pinoparmu sogot. Ikonibana pauli sa dabagas di guarho, jalaahu pahoton habang sani harajaon na, rodi sa liling-liling na. Alaydang utsatokku siyan ibana anggo asinirohakku,
songon na huucati sian si Saul nang hupaijur di jolomi. Wala nido sahat na. Urian itu hatta na hinahulungan mingguta sedarion tagwari minggu atpen na paupaton. Jala amma minggu na parpudi dihita laho manomunomu mangaradi haroron itu hatta Jesus Kristus na padua halihoni. Jala di minggu atpen na parpudi laos di sob mahita pasikopon pangaradiota pabua nungabe sikop nungabe radi hita majalo haroron itu hatta Jesus Kristus na marhuasoi disadok ngulutta nang disadok diat portibion. Jalana sopola leling betutu marningok mahita muse sada pesta na bulon di tonga-tonga ni hita akan na porsia ima marningot hari hatutubo ni tuhatta Jesus Kristus naro tu portibion laho manobus paluahok kita sian hamatiani. Jala marpungudo hita tutu di pesta bolon ima di pesta Natal tanggal 25 di hari Jumat nanengro. Jala di parmingguan di pesta parningotan hatutubo ni tuhatta Jesus Kristus laos tapatupa do di si ulaon na badia. Jadi hamuak kamanginang songon na taboto situasi na masa di tikyon molope patupota ulaon na badia di bagas jorot taon di hudulat tabedo hitan non majalo roti dohot anggur naung di parade laos suak songoninang akamanami inanami namadohoti parmingguan di pesta parningotan hatutubo ni tuhatta Jesus Kristus tanggal 25 boydo tadohoti ulaon nabadia di ganup bagas tabe. Alay te hutom ma acara obartu naung tinotuhon di bagas joro ala live streaming do tapatu patong di acara ulaon nabadiay. Alani tuhamuak kamanami inanami namadohoti ulaon nabadia di tanggal 25 Desember di ganup bagas nabi. Laos taparade ma roti dohot anggur. Jaladak pola sian bagas jorobe anggur dohot roti alai hitabima na paradehon asaboy laos denggan alahita na paradehon disi totu taboto ma pabua na taparade boy stril denggan. Ima jo buah-buah dihita di dapat upahon pesta ulaon nabadia di parningotan ni hatutubo ni tuhatta Jesus Kristus. Hamunaka tongan na hinaholongan di bagasan kuar tuhatta Jesus Kristus di minggu atpen na paupaton. Disungguli do hita tutu marhite topik ni mingguta sadarion namadok harajaon na hot rodi saliling ni lelengna. Kerajaan Mesias yang kokoh selama-lamanya. Totu namar lapatam may pabua harajaon ni tuhatta na nidok na di topik ni minggu taon na soboy muba manang naso terbatas
partikian ni harajaon ni. Jalan nasobui paubaon ni ICP taringot tu harajaon ni tuhatai. Ala taboto ibana do napuna waso. Dialah yang berkuasa di dalam kehidupan seluruh umat manusia dan juga berkuasa di tengah-tengah dunia ini. Marhuaso ibana laho patupahon manangahape nasinakapan ni rohana di ngulu ni hitajolma. Namian di tonga-tonga ni Portibion. Marhuaso ibana patupahon saluhutna manang ahape namasa di tonga-tonga ni Portibion. Jala huaso na pinatupanay nasobui haabatan ni manangisipi. Nasobui tulahon ni manangisipi aha na binahin, aha na pinatupa, dohot aha na sinakapan ni tuhata na marharajaw ni. Buido dohonot tatutu, na binahin manang na pinatupa ni tuhatay, adong do makorhon hasonangan dohot lasniroha di ngulu ni hitajolma. Jala nalas adong do muse makorhon hasusan tungulu ni jolma di tonga-tonga ni Portibion na pinatupa ni tuhatay. Jala tahida do. Taboto do mamuka sian sejarah pardalanan ni ngulu ni jolma di tonga-tonga ni Portibion dung ditoppa de bata dung gudang bukti na pinaturuhon ni de bata manang bukti na binahen ni de bata Papua na pinatupanay parohon hasonangan parohon lasniroha alay las dohot do parohon parukilon di ngulu ni jolma di tonga-tonga ni Portibion. Ngulu na makorhon lasniroha na binahen ni debata tungulu ni jelma. Totuima parbue ni panadaon. Parbue ni panguluyon maradopon debata. Ala uduk, ala radi jelma mangulahon na tinunahon ni debata. Gabe di patupa de batama aka nadenggan na mabahen lasniroha na mabahen hasonangan tungulu ni jolma di tonga-tonga ni Portibion. Jalang ngulu na makorhon hasusan dohot na makorhon parukilon na binahen ni debata tungulu ni jolma. Totu ido pakorhon ni naso paturuhon panguluyon baradok perdebata. Ima pakorhon ni naswadong hauduhon baradok perdebata. Akadia ma tutu na binahen ni debata. Gabe makorhon barukilon di tonga-tonga ni ngulu ni jalma naso mangului debata. Manang naso mabiar maradok perdebata. Na parjulu sahali takas do tutu taida imana ginwaran na haik na sumari. Manang air bah. Buasa di paro di bata haik na sumar. Kenapa Tuhan Allah mendatangkan air bah di tengah-tengah dunia ini? Tetudang di paro di bata haik na sumari. Ia soala ni pangalaho ni jolma na parjului. Ia soala ni aka parbue ni pangulaholon nasida na patuduhon naso mabiar baradopon debata. Nasa itoktong mangulahon aka hajahaton jalan naso mabiar marnida debata rohot naso duk mangulahon lomo ni rohani debata. Buido tajaha di Sada Musa biduonom ayat 5
Kenapa Allah mendatangkan air bah itu? Kenapa Allah menghanguskan manusia ciptaannya di tengah-tengah dunia ini? Gabai makorhon hasusan, makorhon parukilon, makorhon aka arsa niroha, tungulu ni colma. Ima alani naso dipatuluhon, pangoloion, maradopon debata. Itu asa di sakapi debata patu pahoni. Jala molope iko bahenon di debata songoni totu asa unang lammangararati. Nakapangalaho ajahaton na niulahon ni jolma di sadok liat portibion. Jala kudang dupe nataida nataboto nabinahen ni debata na parohon akahasusan tungulu ni jolma na sodok maradopod debata. Jadi anggo pakorhon ni na sodok mangaului debata kudang do tungulu ni hita jolma. Banyak hal yang membuat kita manusia bersuka cita. Dan itu karena perbuatan yang dilakukan oleh Allah. Jala gumudang do tutu tadok. Nabinahen ni debata tungulu ni jolma parohon asunangan. Parohon lasniroha. Dohot mamasu-masu ngulu ni jolma. Marhite sian na pinatupa ni debata. Jala buasa adongi. Totuido parbue ni pangoloion. Ido parbue ni hauduhon. Dohot parbue ni nasay mabiar maradopod debata. Jala dipatuduhot debata doi tungolo ni jolma na parjului. Ala memang dihaholongi debata do akana say toktong uduk mangulahon lomani rohana. Lapatan na di si Allah tetap mempertanggungjawabkan keadaan kehidupan manusia yang dia ciptakan supaya baik. Ido na sinakapan ni debata di si. Jadi sian na dua bagian na taida nang pinatupan ni debata tungulu ni jolma. Imahasusan dohot lasni roha. Tada hola di partikian na parjului masa songoni. Tada hola dia kapartikian naung salpui terjadi na songoni. Alai sahatu partikian nuaing. Toto berlaku dui. Saliling adong di loas debata mian nguluni hita jolma di portibion. Hiduasa di dok di topik ni minggu tanakin. Harajaon ni debata. Hot do rodi saliling ni lelengna. Alani ikolomo ni roha ni debatado na saut. Laho patupahon aha narikot di ngulu ni hita jolma. Ikon lomo ni roha ni debatado nama bahen nadinggan tungulu ni hita jolma. Jalaido na binaritahon ni turpukta sadarion. Raja Daud tung tarpilit ibana gabe raja di tonga-tonga ni bangsa Israel. Laho manguduti ulaon ni natorasna Raja Saul. Kudang do pangurupion na pinatupan ni debata. Kudang do perhatian ni debata tungulu ni Raja Daud. Alasay toktong di patuduhon ibana do panguluyon laho mangulahon na pinangido ni debata. Tapi ibana songon sahalak raja manggonggomi di tonga-tonga ni bangsa Israel. Dada di patuduhon huasona songon sahalak raja. Alai marojahan tu nani dok ni debatado. Marojahat tu nani aturhon ni debatado. Ahamana naing si ulahonon na. Hiduasa ditiki parporangan do bangsa nasing.
ala pangaramotion ni debata, boydo nasida manaluhon musuh, jala marhasonanga di bana rap dohot bangsa Israel. Dia mengalami kesenangan di dalam kehidupannya secara pribadi. Jala boydo ibana dipakilalahon ibana dosa luhut nai alani pangaramotion ni debata. Ido pakkorhon ni Pangulo yon nai. Ido nata jahanakin di ayat sada di dok tungi ujuhudul rajai sahali di bagasa jabuna. Jalamar hasonangan rohana di bahe Jahoba. Maradupon nasa na humaliang ibana. Jadi takas do diboto. Pabua nasay debata bangula di bagasan nguluna alani Pangulo yon nai. Disakapi do naing pajongjokon bagas joro. Alay dakya tutu ditonahod debata tu ibana. Allah tidak pernah memerintahkan kepada Raja Daud untuk membangun bait suci manang bagas joro ni debata. Dakya di pasahat debata tu ibana asa pajongjongon na bagas joro. Edobay na di pakulingi debata panurirang natan. Obartu na ridok natajahan nakid di turpuk taon. Laho pasahaton tona ni debata tu Raja Daud. Pabua naso di loas debata Raja Daud pajongjokon bagas joro. Aladang tiki na dope di debata pajongjong bagas joroi. Alai ditotuhon debata do muse sadi hari ma nasida. Sadi hari ma bangsa Israel pajongjokon bagas joro. Ido nanakid di ayat 12. Tohot di ayat 10 tolu di turpuk tahun. Ia dong jupang tikim mate. Barpungu hotu haka opum. Pati dangok kuma pinoparmu di pudim. Naruar siam butuham. Tu ibana ma pahotokku harajaun. Ikkon ibana pauli sada bagas di guarku. Jala au pahoton habangsa ni harajaun na. Rodi sa liling ni liling na. Kamu nakadongan nahinaholongan. Boydo idautai tutu. Pabua na holad debata sa bindo manotuhon. Ahan narikot di ngulu ni jolma. Pabua na ikon debatado patuluson. Ahan na sinakapan ni kita jolma. Ngolo piadong natahirim. Ngolo piadong natasakapi di bagasan ngoluta. Totu saguru tu debatado sa luhut na. Saguru manang lomo ni rohani debatado na pasauton. Alay na pinangido ni debata sian hita. Ima hauduhon dohot Pangulo yoni. Ala buy gabe makorhon akalas ni roha. Dohot hasunangat di nguluta. Lausima pasikopon pangaradiota. Manomu-nomu haroro ni Tuhata Yesus di partikian naso taboto sa di hari harorona. Totu natahirim asa parsidohot tita mian di ngulu namarlas ni rohai. Natape di bagasan hamaolod do situasi ni parngulota di partikianon. Toto debatado na puna harajaon. Ibanado manotuhon. Pabua hita na toktong di bagasan hahipason. Di bagasan las niroha. Marhite panguloyon. Dohot hauduhota mangulahon lomo ni rohani debata. Amin. Martangyang mahita.
Tuhan debata Jehovah ama nami marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Mauliate hupasahat kami tuhuali Tuhan. De natoktong liramoti hodong ulu nami. Siya nakapartikian na salpu sahat tu hari sadarion. Boy hami marhahipason. Boy hami ro tu bagas joromon. Laho marsaur dohoto marhiti hatam na badiyay. Suwak sungoni na nga kadungan nabi peruas di huriam. Marahi pason na lituhan marpungu. Diari sedarion madohoti parmingguon. Diganup bagas na sidabi. Halani mauliati mahu pasahat tami di saluhut na akapabahinami di ngulu nami. Jalatoktong dohami mga sahon huwali Tuhan di bagasan pardalanan ni ngulu nami. Di na mga dupi akahamaulon. Dohot aka na mabahin hasusahan tuhami di partikian way. Alay postorohan nami ali Tuhan. Hodo na uboto sa luhut na akanamasa di tunga-tunga ni Portibion. Alamar harajaw dohali Tuhan. Rodi saliling nililing na. Jalan na uboto pardalanan ni ngulu nami. Alani toktong dohami di bagasan. Posti roham marhite panguluyo dohot hauduhon nami mangulahon loma ni roham. Asa daw hami siya nakahasusan na masa di tunga-tunga ni Portibion. Makirim dohami tuktunga sa ho na mga ramoti hami. Napadoho kami. Siya nakanaso di halomohon rohanami ali Tuhan. Jala ima pakorhon ni pangulion nami. Boy hami marlas ni roha marhasunangan. Di na mangulahon na kaulon nami si ganupari tuwak katiki nanengro. Mauliati ma ali Tuhan. Tinaboy hami marsaur tohoto marhite hatam. Natoktong manungguli hami ali Tuhan. Lumobi. Di na mga radi manomunomu harorom na padua halihoni. Anggiat boy hami. Rade si tutula ko pa'y may mahuko. Molope tung sa di hari. Haroromi ali Tuhan madapot to kami. Anggiat boy hami tarbuan tungulu na marlas ni roha. Tuhan di batama nami, suwak songoni nang akamanami na nami sude, na madohoti parmingguo pedi ganup bagas nabi. Say toktong ma, lehon hahipason, padawak ka parmaran, padawak ka parsahiton, jaga sa luhuk na le Tuhan, asa toktong di bagasan hasunangan ngulu na sida. Tuhan di bata Jehovah amanami nang diari sadariope kupasahat kami do. Deba siat tunga-tunga nami akaruas ni huriam na toktong dope di bagasan parsahito na li Tuhan dalam perawatan na sida di bagasa partikianon. Upasahat kami matuho. Ima inanami taruli marina boru siagian. Inanami nyonya dameria si regar boru siahan. Inanami nyonya weje hutabarat hedi boru tambunan. Inanami nyonya tiarma rouli parhusip boru si tompul. Amanami aro siagian. Inanami nyonya Normawati tambunan boru hutajulu. Amanami batara si majutak. Inanami nyonya besi majutak sagina boru tapu bolon. Amanami si tua Dr. Andus John Walta si tindaon. Amanami bungo si laban. Inanami nyonya Alice Adelina Pardede boru si hobing. Inanami nyonya Nainggolan es Maria boru si marangkir. Amanami Johnny Sembiring SE. Amanami Romulo Butar-Butar
Amanami si Tua Edward M. Tambunan, inanami Reni Simatupang Boru Purba, Amungan Manihuruk, inanami si Tua Nyonya Sitompul Rumian Pinta Halomuan Boru Nadiak, amanami Ranto Lumban Turuan, amanami si Tua Dr. Andus Morlan Budiman Siahan, amanami Insinyur Dakler Kamberlain Tambunan, amanami Monang Pasaribu, amanami Tony Nahal Hutapia, inanami Nyonya Situmorang Sortaulina Bursi Majutak, inanami Nyonya Dihasi Mangucong Mauli Bursi Majutak, amanami Jungjung Hasi Holan Manurung, amanami Ridwan Irianto Situmorang SEAK, inanami Nyonya Hutapia Mauli Bursi Majutak, inanami Nyonya Situa M. Siregar Jerni R. Bursi Burian, inanami Nyonya Butar-Butar Saur Masdelina Boru Sirait. Upasahat tami ma tuhuale Tuhan. Asaho na madungani lumobi na mga lekon hamalumon de akka parsahiton na sidabi. Anggiat boy margogo na sida. Jala toktong di bagasan las ni roha marhite pangaramotiom mo. Songone nangakaruas ni huriapi ale Tuhan di ari sadarion nang di minggu sadarion na marningot ari hatu tubuna le Tuhan merayakan hari ulang tahun na tohot hari ulang tahun perkawinan. O ma Tuhan na toktong nga lehon hahipason di saluhut asalam tabak kalas ni roha dohot akan nani hirim nasida saluhut na tutik kinaneng ro gabe makorhon pasu-pasu di guru nasida. Atong mupasatami masaluhut na tuhuale Tuhan. Daging naktodinami ang giat ho na mangaramoti hami saluhuna. Tangihom matangyang nami na hupasatami tuho di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ojahan ni pilihat tadi bagasa sadarion, ima natar sura sian buku 2 Korintus walu ayat na papituhon. Ganukma nani ojar ni rohana, unang masian muruk manang sian naso tarjua, ia holongi debatado nalas roha mangalehon. Marede maita jalata papungu ma peliata.
Kapasahat mapiliat tatu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilihom mi tu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon hara jauh muri tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni seleho-leho mi tu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomani roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadariun hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamuma pasu-pasu siat debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Selama hari Minggu madihita sa luhut na.
Tuhan.